wi'eteɗon? Ko Habibatu Bari. Ko honɗun feƴƴi ga hanki? Ah, men aru men woni on ɗo. Tawanay ton on si? Men aru ɗo, men hirti menen e paykoy amen kuy. Men waali. Men waali, men woni ɗo haa vers 1 heure. Ɓe ari, ɓe konkani men. Homɓe ari? E ɓorniiɓe tenue, ɓe ari. Couleur hombo? E noir. Goɗɗo goo no ɓorni blanc. Ɓe ari, ɓe konkani men. Laati, men inni ko hombo ni, ko an hombo? O inni ko min Saliou. Ɓaawo inni ko min Saliou. On say, men inni menen men anndaa inneteeɗo Saliou ɗo. Wo yo men udditu. Si men udditaali, so o tawii men nder ton, o elminay woni men, men fow amen. Men jeeji mo ɗon haa après, o uddit, ɓe addi, ɓe ƴetti martoore nden, ɓe jogii njandi, ɓe tappi, ɓe fusi, ɓe ƴetti crochet on, ɓe naati, ɓe tawi men nder ton. Ɓe tawi men, men fow men mooɓondiri nokku ngootu, menen e moodiɓɓe amen ɓen e fayɓe ɓen fow men mooɓondiri, men noddi faabo haa arɗo woo, ɓe ƴetti pinkaaji, ɓe dari, ɓe entouri suudu ndun fow. Ka yiltorɗaa woo ko ɓe dari. Ka men dari woo, men noddi faabo arɗo woo ɓe raɗaade o tigi, arɗo woo ɓe raɗaade o tigi. Après, ɓay ɓe sotti men, ɓe naati, ɓe tawi men ton, ɓe yilti, ɓe débranché téléphone ji ɗin haa ɓe gayni. Ɓe ari, ɓe nangi suka goo no ɗo Siraajo. Siraajo on? Siraajo Bari. Ɓe nangi mo, ɓe ceeni mo. Haa ɓe gayni, mo jooɗi takko yumma makko. Ɓa ɓe nangi mo, ɓe ceeni mo, ɓe Paykun on ko Siraajo, kaa goɗɗo goo kadi? Sow, Abdourahim Sow, paykun. Ɓa ɓe nangi mo, ɓe ceeni mo haa ɓe gayni. Ɓe bambini mo juuɗe ngal, ɓe waɗi jolokowal ngal. Ɓe yeƴƴiti kadi, ɓe yi'i moodi am, Usmaani Jallo. Ɓay ɓe yi'i mo, on ɗon kadi ɓe nangiri mo ni, ɓe ceeni ɓe, ɓe ari non, ɓe yalti. Tawi ɓe bonni baafal ngal, ɓe yalti, ɓe hucciti, ɓe yehi. Men wayri ɓe ɗon, men noddi téléphone, men maapike ɗo haa men ronki. Hay no hiɗon suti yeeso maɓɓe ngon, kaari ɓe waɗi masque? No, ɓe waɗi masque, ko gooto petti waɗɗo dane on tun, men yi'i yeeso mun ngon. Waɗɗo dane on tun. Ay, on le ɓay o naati nder ton, o tawi men, tawi himo hobo habannaade men. Ɓe débranche téléphone ji ɗi, ɓe naɓuno ɗi ka? Ii, ɓe naɓorno ko ɓe débranche kon fof, ɓe naɓorno. Ɓe haalani on non ko fii honɗun ɓe haalani? Fus ɓe haalanaali man, ɓe ari tun, ɓe noddi Saliou, men inni menen men mara inneteeɗo Saliou ɗo. Ɓe inni wo fof men uddita baafal ngal. Ɓay ɓe ronki, men noddi faabo, men pii faabe, men noddi haa men ronki, men noddi faabo. Ɗo kawte ɗen fof men noddi faabo. Ɓe ari non, ɓe ƴetti martoore, ɓe addori nden martoore e njandi. Ɓe asi jimbal ngal, ɓe duñi jimbal ngal, ngal yani, ɓe dogi, ɓe naati nder ton, ɓe tawi men. Est-ce que non moodi mon waɗi goɗɗun ko tawata goɗɗo woɓɓe soori ɓe arana e mo ɗo jemma? Non. Moodi am waɗaali goɗɗun. Ilande ma min, mi jomba heɓande ma ɗo. Mi heɓanii mo boobooɓe nayo. Haa hannde, ko e nga'al ɗo, goɗɗo ari tawri men wano ni. Hay grève, e grève mum, no, moodi am yaltaali fii ɗum. Donc en tout, ko hombo e hombo ɓe nangi? Innde maɓɓe ni? Ko Siraajo Bari. Siraajo Bari. E Usmaani Jallo e Abdourahim Sow. Ɓen non ko golle honno ɓe wonno waɗde? On ɗa ko mécanicien, hino ɗo maître makko. O ɗa ko bireedi juɗata yimbaaya. Hombo e maɓɓe? Siraajo Bari. Min moodi am ko Saara yaata débrouillé. Hannde non ko honno marɗon ko woolanno laamu ngun fii yo on yettu moodi mon? Jooni menen ko men faala, ko ɓe wonan men sabu. Yandi men torike ɓe, men jiɗi ɓe kala ka ɓe woniri, ɓe wallito men, men yiida e hoore boobooɓe amen ɓen. On jaaraama. Ko honno maakete ɗon? Ko Hawwa Sow innetee. E ko honɗun feƴƴi ga hanki? Ko hankin e 2 heures du matin. Meɗen waali ka suudu amen, goɗɗo ari konki baafal. Jaa ko ɓe buy ardi konki ngal baafal. Men lanndii ko hombo. O inni ko min Saliou. Biran inni Saliou, men inni hii, o inni menen men anndaa inneteeɗo Saliou, inneteeɗo Saliou alaa ka suudu amen ga. Ɓe inni awa ko honɗun faalaɗaa? O inni ko yo on udditu baafal ngal. Biran inni men udditataa de, men anndaa ko hombo. Après, meɗen mari locataire wi'eteeɗo Ousmane, o wi'i accee mi uddita, mi annda ko hombo. Ousmane. Ousmane Diallo. O inni accee mi uddita baafal ngal, mi annda ko hombo. Biran inni hay si a udditaali, ɓay en anndaa ko hombo, no gasa hara ko sulaar. Ɓe yaari ko sortiwal to, ɓe iwi ka couloir, ɓe yaari ka sortie, ɓe udditi baafal ngal fii ndaarugol ko hombo. Ɓe udditi tun, tawi sori ɓen no dari, ɓe maɓɓe no joyti arme, ɓe dari. Après, Biran ombiti baafal ngal, hari ɓe huli, ɓe jogiti ko salon, ɓe ari. Ɓe wi'i, "Julɓe Alla, faabee men, bandi aranii men." Men fow men jikkiti, men yehi ka salon. Tun Kotoosu inni, "Accee mi uddita, mi annda ko honɗun." Après, ɓe inni, "Hay si a udditaali, ko bandi arani en." Hari miñan an jiwo on no ka suudu. O yurnori ka fenêtre. O yi'i sori ɓen no dari, no joyti pinka. Fee ka fenêtre ji amen, ka dambugal kawtal amen, ɓe ɓen ley ga. Après tun, nenan inni ko sori, o wi'i, "Hin ko sori." Après, mi ardiri ka couloir, mi dari. Mi inni, "Ko an hombo?" Selon o jaabii lan que c'est la police. Mi inni, "La police vers les 2 heures." O inni, "Oui, on est venu pour votre sécurité." Mi inni, "A, nii nii saare nden moƴƴa. Mi anndaa on, mi anndaa ko police won ɗum, mi waawataa udditude baafal ngal. E wonde maati o leer ɗo saare nden laaɓa." Kisan o inni, "A, ton udditaali, on va défoncer la porte pour rentrer, pour vous éliminer tous." O haaliri non. Mi inni, "Awa, yo habbo. Et aller prendre mon fils pour venir ouvrir la porte." Alors, exprime-toi en français, puisque tu sais parler français. Non, selon no jaabori lan non, ko français wonno lan e wowlande. Après, min kadi mi inni mo yo habbo mi ƴetta ɓiɗɗo an on, mi ara mi uddita baafal ngal. O inni, "Oh, c'est déjà trop tard, parce que ɓe naatay ko ɓe arani kon, ɓe hendo, ɓe yaha." Min woni ko salon, min wuttude faabe, min wutti faabe an, min yehi udditugol fenêtre ji ɗin, fii si min wutti faabe yo jamaa on nanu. Après, iɓe dari, ɓe joyti pinka, ɓe dari ka dambugal kawtal ɓe ɓen fow, kala uddutuɗo baafal mum wo, iɓe waɗi arme maɓɓe on e on tigi, ɓen na rentrez, dégagez, rentrez à la maison, ɓe yi haala ɗum. Après, ɓe iwri ton, ɓe enturi suudu amen ndun menen jooni. Ɓe woni ɗon, ɓe bonnude baafal ngal. Ɓay ɓe konki to, ɓe konki, ɓe konki, uddite, uddite, ko police, uddite, uddite. Ɓe jokki tun ɓen na ko police, uddite. Hiɓe ɓorni tenue noire, gooto on hari o ɓornaaki tenue. Ɓeya non no maski gite, ɓe maski, ɓe waɗi unique noir. Ko gooto pet wonno maksaaki. O waɗi chemise blanc e gilet anti-balle. Himo waɗi ɗum. Après, min ari ɗo, min dari, tawi min fow min huli, min naati ko nder chambre. Meɗen wullude, meɗen wuttude faabe. Ɓe bonni baafal ngal, ɓe tappi, ɓe tappi, ɓay ɓe waawaali, ɓe tappi mur on, ɓe fusi mur on, ɓe udditi baafal ngal, ɓe naati ka nder suudu amen. Tawi meɗen mari locataire jo inneteeɗo Siraajo Bari. Ɓe atori ka chambre on. Golle on no wonno waɗde? On ko juɗoowo bireedi. Ko wonde wonde o waalata nder ga, ko juɗoowo bireedi. Ɓeyngu makko ko sowiiɗo. E miññiraawo makko gorko. Ɓay woni ɓe bonni baafal ngal, o inni miñan makko yo soru ko ley danki, wona ton. Ɓay kanko o waɗaa hay huunde, o waawataa e dogude, o acca famille makko on. Ɓe ari, ɓe atori mo kanko, ɓe ceeni mo. Ɓe feƴƴi ka salon. Ɓe naati ka, ɓay ɓe hewti ko salon, ɓe ka buffet, conci wonɗi ɗon ɗin fow ɓe hibbi ɗi ka hakkunde suudu. Ɓe fuuyi gooto gooto, conci ɗin fow ɓe ɗumani, ɓe dérange suudu, ɓe waɗi désordre. Ɓe naati kadi ko chambre amen. Tawi menen rewɓe ɓen fow meɗen jooɗi, bureau an en, e ɓeyngu locataire ɓe amen ɓen, e miññiraawo an jiwo on e gorko on meɗen jooɗi. Neena wi'i yo miñan an gorko on naatu, ɓay ɓe wi'i ɓe haajaaka e rewɓe, ko worɓe ɓen ɓe faala. Neena inni yo suuɗo ka ɗum ɗo honno ka ley danki. O wi'i, "Neene, mi suuɗotaako ko ley danki." Wolu. O inni, "Mi suuɗotaako ko ley danki, mi acca on. Kala ko waɗata waɗida en ɗo en fow." Ɓe ari ɓe naati, ɓe ƴetti on ɗon kadi ɓe ceeni mo. Après ɓe yaltini on ɗon. Tawi koto Usu kadi no darii ka baafal. Ɓe ari ɓe nangi on, ɓe vippiti mo. Koto Usu hombo? Ousmane Diallo. On non ko golle on non? On non ko paɗe o yeeyata saare. Après ɓe vippiti on non kadi ko salon. Ɓe ƴetti ceen on, ɓe meloti mo kanko kadi. Bureau an en no wulla, no faala jokkitugol. Goɗɗo e maɓɓe natti jaabi, wo kala jokkuɗo ɓe wo ɓe fellay mo. Yo men wonu ko men woni ɗon. Si men bouge un pas, ɓe éliminay men fow, ɓe feƴƴa. Min ni bureau an en awa hay ɓe yaltaali. Men jooɗi ka nder suudu, ɓe yalti, ɓe rewri ka laawol, ngol laawol ɗoo ni, ɓe continue. Selon wo oto maɓɓe on no darii dow ka. Ko ton ɓe yehi. Jooni non ɓay ɓe yehi, jamaa on ari non inni, a, mi nanii faabe, miɗen arnoo faabagol on, kono Yaltuɗo wo hiɓe jogitii pinka, ɓe inni on tigi o feƴƴu ka nder suudu. Paykoy koy aroy non, paykoy no iwri dow ka ɓen kamɓe ɓe yi'i pick-up wal danewal no feƴƴa. Sooriiɓe non nder ton. Kisa men inni, haray ko ɗon ɓe naɓi miñan an e locataire ɓe amen ɓen. Ɓen ni otowal ngal fuu si winndaaki. Après, men jooɗii ɗo. Téléphone ji amen wonnoo ɗin ko salon, meɗen branché, ɓe naɓori fow. Téléphone an on hara no huɓɓi. Itti ko ɓe iwi ɗo, miɗo tantude numéro an on alaa no feƴƴude. Kono woni hanka bimbi ɗo alaa feƴƴude hannde kadi. Jooni men anndaali fii maɓɓe, hanko saa'i on fewndii ɗo. Men anndaa fii maɓɓe. Hannde non, ko honno woni fondo mo battane ko ko feƴƴi ɗo? Ah, min mi waawataa innde ɗo ko ɗum ɗo maa ɗum ɗo, parce que min anndaa ko addi ɓe. Min anndaa ko addi ɓe, min anndaa ko ɓe arani. E wii maɓɓe, ils ont venu chercher les garçons. Ko ɗum ɗon ɓe wowlani men. Ko ɗum ɗon tun min anndi ɓe wowli. Ɗum ɗon non ɓe wowli, wo ko mission ɓe ari. Ko ɓen ɓe arani. Min inni aw. Ko ɗum ɗon min anndi fii mum. Han ko fewndi ɗo min anndaa on ɓe naɓiri ɓe. Donc, ɗo ɓe bonni ɓe naati? Ko ɗo ɓe ari. Ay hari ɓe tappi baafal ngal an ɓe ronki, ɓe ronki on ngo a sotto. Meɗen sokiri laaki, et puis meɗen waɗi filooti. Ɓe tappi ɗo an ɓe ronki, ɓe alaa udditagol. Après, ɓe mari biren e marteau. Ko ɗum ɓe waɗi, ɓe tappi o mur ɗo. Ɓe tappi ɗo an ɗo udditi, ɓe sonniri junngo maɓɓe ngon ɗo, ɓe sorti filooti on. Ɓe naati. O ɓe naatiri. Hari ko ɓe jelo ni? Ɓe yahay ɓe 10 personnes, parce que ɓe ɗuuɗi, ko gooto pet woni ɓornaaki tenue, ko lutti kon fof no watti tenue. D'accord. Voilà, on jaaraama, Allah ɓeydu en walde. Allahumma amin. Bonjour monsieur. Bonjour. Présentez-vous à guineematin.com. C'est monsieur Ba Mamadou Timbi, chef secteur adjoint, quartier Bantunka 1, secteur Timbi. On apprend que des citoyens relevant de votre secteur ont été interpellés tard la nuit par des hommes encagoulés. Qu'est-ce que vous savez de cette arrestation ? Effectivement, comme vous, nous avons appris ça. Ce matin, j'ai été informé vers le coup de 6h, 7h30. La famille est venue m'informer de la situation. Donc, comme vous, j'ai appris qu'ils ont été arrêtés entre 1h et 2h du matin par des gens, des agents de la police ou de la gendarmerie, je ne peux pas dire, donner des informations claires autour de ça. Mais ce qui est clair, que ce sont des agents en uniforme qui sont venus à leur arrestation. Et ils sont au nombre de deux. Trois ou deux ? Ce matin, je me suis déplacé. On apprend qu'ils sont trois. Hein ? Qu'ils sont au nombre de trois. J'étais obligé d'aller ce matin faire le constat. C'est ce qui s'est passé jusqu'à l'heure là. La dernière information que moi j'ai reçue par téléphone, partie des parents, que les enfants, les intéressés ont été déposés à la DPJ. D'accord. Et vous savez qu'est-ce qu'on les reproche ? Non. Je ne connais rien de ça parce que les agents n'ont pas passé par le secteur. Nous avons appris comme tout le monde qu'il y a eu une arrestation dans le secteur. Nous n'avons pas été informés. J'ai demandé si ce sont des voleurs ou des bandits du quartier qui ont été arrêtés. La famille me dit non, ils ne sont pas bandits, ils étaient à la maison. C'est à l'intérieur de la maison qu'ils ont été arrêtés. Et ils ont été arrêtés en violation de toute procédure judiciaire. Quelle réaction aujourd'hui en tant qu'autorité locale ? Donc, nous, la réaction que nous avons, c'est de revoir la situation parce que ce sont nos citoyens. Si de telles choses se passent dans le secteur, nous souhaiterons que nous soyons informés à l'avance pour éviter des dérapages, parce que ça peut arriver. D'accord. Donc, nous souhaiterons que nous soyons informés à l'avance pour les assister en cas de nécessité. Ok, merci. Voilà, merci bien.